Otloloha re le Studio 10 Auckland Park Johannesburg moifona wa ditaba tsa Sesotho o boetse o tlisetsa tsena tsa moraorao le phirimaneng ena empa ha re di thakgole ka dihlooho tsa tsona. Never seen this kind of a combination of snow and torrential rains in winter simultaneously. Palo ya batho ba hlokaetseng ka mora ho holwa ke dikgohola Mthatha e nyolohetse ho 49. Every rand spent on interest is stolen from our schools, clinics, police stations and roads. DA parlamenteng e re kgetlo la pele ba aibana le lentswe mehatong yohle e ba amang. Mapolesa mararo a tshwaretswe ho feletsa koloi e neng e palamisitse mekotla ya matekwane. Moile phirimaneng ena di tletse dikgamelo. Puong ya matsoho ke na le Mphotime. Tsona re di thakgola semmuso ka ditaba tse reng Mopresidente Cyril Ramaphosa o fetisitse mantswe a matshediso malapeng a baahi ba Eastern Cape ka mora ho hlokahala ha batho ba 49 ba hotsweng ke dikgohola Mthatha. Ke masisa pelo fela sebakeng sa Declan Mthatha matlo a kwahetswe ke metsi a mang a wele ba bang ba baahi ba ile ba pholoha ka mora ho itshwareletsa difateng ha ba bang ba hlokaetse. Umeza wa muswelekile ne trip boys zakhe lo bendi o re mohaisane wa hae a mo thusitseng yena o ile a hlokahala le baraba hae ba bararo bo hlanguleka. Muso wa province o re merero e ntse e tswela pele ho netefatsa hore ho na le disebediswa tsa bohlokwa tse lekaneng ho sebetsana le maemo afe kapa afe. Technical teams have been sent down to deal with engineering services to try and ensure that services are returned back to normalcy. Eskom has been on site to ensure that electricity is restored. We are now a disaster-prone province. We know at least for the last 2-3 years we have witnessed these torrential rains, but more in summer. We've never experienced this. We always knew that we'll have a disaster of snow in winter. We've never seen this kind of a combination of snow and torrential rains in winter simultaneously. Letsholo la ho batla diphofu le tswela pele Eastern Cape ka o leleng mebila e butswe dikarolong tse ding tsa province ya KwaZulu-Natal ka morao angwa ke ho kgethia ha lehlwa. Ditlaleho di supa ha matlo a mangata le dikolo di ile tsa sengwa ke sena. Ho sa le jwalo ba ahi dikarolong tse ka botjhabela tsa province ya Free State ba re ba ntse ba leka ho itlwaetsa serame se kenelang masapong sa sehla sa mariha le hoja boemo ba lehodimo bo ya ka theko empa dibakeng tse ngata ba re ba ntse ba angwe ke mohatsela le ho kgetheha ha lehlwa dithabeng tsa maluti. Le ha mariha e le hona a kenanga empa baahi ba tseba hore ba lokela ho ikatela ho lwantsha mohatsela. Ramo Bethlehem maobane le maobe hono bata haholo ne re tsitsipane ke serame ho meng batho ba hlokang ne le sona ka bona le bana ho ya dikolong bana ba haula ho sena ba sekolong. Ke spendila holo mtlakase ke hitara ka monana ke water bottle o le bana hape ba ya le sekolong ha o hantle ho hang ne se hantle wedena. Ho sa le jwalo masepala wa Maluti a phofu Mqwaqwa ore o fumane di-transformer tse 37 ho fokotsa diphephetso tse tliswang ke sehla sena. Jwalo ka ha baahi ba sebedisa motlakase ka sekgahla se hodimo. This time around, re bile proactive. Re reke di-transformer because ra tseba ka nako tsena di-transformer tsa rona di a tjha di a bursta because of overloading. Athe masepaleng wa setereke sa Thabo Mofusanyana teng ba re ba ipukeleditse ho sa kganya. Ours is to ensure that we are having graders which will be able to clear the road should it happen that the prime fails. We are doing that on yearly every year. This year we are even much more prepared. Ba ditshebeletso tsa tshohanyetso Thabo Mofusanyana ba re ba sebetsa mmoho le bomphato ba bona ba KwaZulu-Natal ho tobana le bothata bofe kapa bofe bo ka hlahang ka ho qolleha mebileng e meholo ya naha.
Moire hatela pele lefapha la makgotla a metse profenseng ya Limpopo le re mokgwa o hlahloba dingaka tsa setso ke o netefatsa hore ha o be le mafu a tlalewang nakong ena ya sehla sa mabollo. Sena se hlaheletse boitjhorisong bo neng bo tshwaretswe Polokwane. Diketekete tsa barupisi wa profenseng ba tlile go tsenela dikolo tsa setso tsa go rupisa mo pakeng ya mariga. Dikolo di le 529 di letleletswe go dira. Puso e tsere dikgato tsa go tlhatlhoba batho botlhe ba ba letleletsweng go tsweletsa dikolo tsa thupiso. Out of this number, a total of 529 of applications were approved by the Provincial Initiation Coordinating Committee. This comprises of 322 and 208 schools for males and females respectively. The PICC, under the chairpersonship of Jose S. Ichauke, disapproved 40 applications. Barupisiwa ba le bararo ba tlhokafetse ngwaga o fetileng mme monongwaga puso ya re e batla go fedisa go tlhokofala le go gobala ga batho kwa dikolong tsa setso tsa go rupisa. Komiti ya bagokaganyi ba thupiso ba profense e itsisitse fa e tsweleditse maiteko a go thibela dintsho le dikgobalo ka nako ya paka ya go rupisa. The screening, whether by Department of Health or by any other player, a role player on site, should become secondary. The first screening must happen at home. Lefapha la boitekanelo le tlile go romela baoki kwa dikolong go dira ditlhatlhobo tsa pholo. Ke Katlego wa dikgang tsa SABC Polokwane. Moya re fetela parlamenteng re fumana hore setho sa DA sa komiti ya ditjhelete hona parlamenteng e leng Wendy Alexander o re lekgetlo la pele ka mora dilemo tse ngata ma Afrika Borwa jwale a na le lentswe moralong wa naha wa ditjhelete ho tseba bokamoso ba bona. Parlamente le NCOP di kopano hlahloba moralo wa ditjhelete wa 2025 le ditshisinyo tsa lekeno tse kenyeletsang lekgetho la mafura. In 2008, our debt to GDP ratio was a manageable 27%. Today, we face a forecast of 77% by the end of the year. This trajectory is unsustainable and represents a betrayal to future generations. Every rand spent on interest is stolen from our schools, clinics, police stations, and roads. We cannot build a new country on debt. We cannot create jobs at the expense of the next generation. Honourable Speaker, I would like to put it categorically that this is not an austerity budget. The budget has garnered praise for being both pro-poor and pro-growth. The budget prioritizes economic development and addresses the needs of the poor and vulnerable, all while promoting fiscal discipline and accountability. It is in this report, Madam Speaker, that the ANC, DA, FF+, IFP, Action SA, and other so-called GNU beneficiaries agreed that the majority of our people must be subjected to high fuel levy, to the insane personal income tax. Speaker, we are standing here today for the second time to debate this fiscal framework and revenue proposal because the original report was adopted unprocedurally. We warned you, you ignored us. You allowed the House to adopt the report that was procedurally illegal despite our advice. You allowed a framework that sought to increase VAT from 15% to 15.5%, an increase profusely rejected by almost all political parties except for the ANC, Action SA, and the so-called GNU parties. Moya re feta parlamenteng re ya Mpumalanga re fumana hore mapolesa mararo a White River a tshwerwe ka lebaka la ho feletsa koloi e neng e palamisitse mekotla e fetang lekgolo ya matekwane mmileng o lefelwang wa N4 haufi le Matsulu maobane bosiu. Babelelwa ba bang ba babedi e leng monna le mosadi ba neng ba le ka koloing e neng e tsamaisa matekwane le bona ba lletswe ke ditshepi. The three police officers, age ranges between 32 and 49, were arrested after they were alleged escorting a vehicle trafficking dagga along the N4 road near Matsuluti Junction. According to the police, the three officers were driving a marked police vehicle in full uniforms while on duty, and they were escorting a vehicle Toyota Corolla carrying 107 bags loaded with dagga. Members of Matsulu have responded after they received intelligent information about the dodgy activities and they cornered the three officers. They are facing
charges in relation to corrupt activities that they are involved in, and they were escorting the vehicle, and also they are facing the defeating ends of justice. Ha re lekola tsa matjhaba teng re fumana hore mmuso wa naha ya Zambia o re setopo sa mopresidente wa mehleng Edgar Lungu se ke sa iswa Zambia ka jeno yena o hlokalletse Afrika Borwa bekeng ya fetileng. Naha ya Zambia e tshiamong ya matsatsi a supileng ho tlotla mopresidente eno wa yona wa botshelela, mme mmuso o re ditherisano di ntse di tswela pele pakeng tsa lelapa le ona mmuso le bohle ba amehang. O re o tla tsebisa baahi mehato yohle. Mokgatlo wa Patriotic Front o babaditse Lungu ka kabelo ya haintlafatsong ya meralo ya motheo, bophelo le bodiplomate le batuweng lena la SADC ka hore tseo tsohle e tla dula e le karolo ya nalane ya Zambia. Ditaba ka puo ya marena ya Sesotho di tswela pele ho SABC 2 le o lehae. Ba lelapa la monna wa Limpopo ya ileng a kwetelwa ka selemo sa 2022 ba re ba ntse ba sithabetse maikutlo hobane ngwana wa bona ha so fumanehe. Ditlaleo di kuma ha Jimmy Mokwebo ya neng a le dilemo di 43 a kwetetswe ke sehlopha sa banna motsaneng wa habo wa Mandiwana o Louis Trichardt. Dinyewe tsa ho kwetelwa le batho ba nyamelang di jele setsi provinseng ya Limpopo. Bahwebi, basadi le bana ke bona mahlatsipa a bakwetidi bana ba hlokang mohau. Mohwebi ibile e le morupelli Jimmy Mokwebo o kwetetswe ka kgwedi ya Tshitwe mmileng wa R53 haufi le Louis Trichardt. Koloi ya hae ile ya fumanwa Vuwani, kilometara tse 120 ho tswa motsaneng wa habo. Baha Mokwebo bare ha ba bohlothi. It's a mind-blowing issue. I don't know how to explain to those kids as to where is their father. Zakaria Mokwebo o re yena le mosadi wa hae hammoho le mme wa bona ba phela tlasa kgatello e kgolo ya maikutlo ha esale Jimmy a kwetelwa. The mother is very worse because she even gets sick, and we don't even have to talk about it anymore with her. Moetapele wa setjhaba o re o ngongorehile ka hore Mokwebo o kae ha ho mohlala kapa monyenyetsi fela wa hore ba ka mo fumana ho kae. We are crying over Jimmy. It would have been better if he was found dead because we would have buried him. We still live in fear since he disappeared. We ask ourselves, who is next? Sikhukhuni le Vembe ke dibaka tseo dinyewe tsa ho kwetelwa di tlalehilweng ka bongata. Kauleleng re fumana hore sepolesa se re nyewe ya melello ya dilemo tse 30 a na le metso e 9 ya qoswang ka polao ya Likhona Force ya dilemo tse 14 e kgutliseditswe morao ho fihlela ka la 18 Phupjane bakeng sa kopo ya ho lokollwa ka beile lekgotleng la dinyewe la Roodepoort kajeno. And say not in my name. It can, if a child boy can say that, then everything will be sorted. The matter has been postponed to the 18th is to allow the state to conclude its investigation in respect of the bail application that the accused wants to bring before court. So it will include the profiling of the accused, checking whether or not he has any previous convictions, whether or not he has any pending cases against him, as well as whether or not he has been previously released on parole. Mwe o sa jwalo re fumana hore dipalopalo tsa basadi le bana ba kwetelwa mme ba sa fumanwe ba fumanwa ba bolailwe ka sehloho di phame ka sekgahla naheng ena ya Afrika Borwa. Ho ntshetsa taba ena pele ke buisana le mofuputsi ditlolong tsa molao ho tswa Thabo Mbeki African School of Public and International Affairs mane UNISA e leng Boikhutso Mfusi. Mme Mfusi ha ke o amohela ditabeng tsa rona tsa Sotho phirimaneng ena. Ke lebogela ka mogelo ya gago tshidiso ke dumedisa le ba bogiko lapeng. Ditlaleo di supa ha ile batho ba fetang dikete tse 17 pakeng tsa 2023 le 2024 ba ileng ba kwetelwa. Diketsalo tse hantlentle di bakwa keng? Tota go ya ka dipalopalo tsa lefatshe e leng global statistics, Afrika Borwa e tsa seemo sa borataro e leng the 6th position mo dipalopalong tse di go godimo tsa di kidnappings.
go ya ka dipatlisiso le dipalopalo tsa South African Police Service di tlhalosa gore di bakwa ke ka lebaka la ransom kidnappings mo e leng gore dikebekwa tse di thopa le ka dikgoka batswa setlhabelo mme lebaka la bobedi e leng yone extortion mo e leng gore e tsenyeletsa kgang ya tšhelete mo e leng gore ba batla tšhelete kana one madi go tswa go batswa setlhabelo sa bona lebaka le lengwe le legolo e leng lone lebaka la human trafficking ra itse gore mo Afrika Borwa human trafficking ke tlhoba boroko ebile ka setlhoeng mme basadi kana bana ba thupiwa jalo le go rekisiwa ko dinageng tsa ka kontle gone go ka dira jalo go ka gweba ka mebele kana go ka dira mo malapeng fa batho ba banna kgotsa ba borre bone ba thupiwa jalo go ka dira mo dipolaseng kana go ka dira mo mebileng jaaka di-street vendors empa tharollo e teng tharabollo go tswa ka seponesa se na le di-units tse e leng gore di a leka go samagana le yone kgannye unit ya ntlha ke anti-kidnapping task team anti-kidnapping task team e tlhomilwe ka ngwaga wa 2021 maitlhomo le maikaelelo wa task team e ne le gone go ka golega le go tshwara bone ba re ka ba bitsang re re ke di-mastermind ba ba leng behind dithopo tsa bana le basadi mme task team le one e itemogela dikgwetlho di le dintsi ka baka la gore tlhokego ya ditiriso mo sepodising e identify-ilwe jaaka e nngwe ya dikgwetlho bonwenwe le bone ke jo bontsi mo e leng gore gape go bonagala o ka re sepodisi sa rona ba bangwe ba bone ba heleletsa ba dirisana le dikebekwa tse jwale ke eng seo batswadi ba tlamehang ho se etsa hantlantle ho sireletsa bana ba bona hobane hangata o tla fumana bana ba kwetelwa ba fumana ba bolaile jalo ka ga hlalositse selelekeleng sa rona se se botlhokwa ke gore batsadi ba tshwanetse ba dule ba lebeletse ba itse gore bana ba bone ba kae mme go nne le kgang e leng gore ke ya district committee fa re itsane re le setšhaba mo metseng e ka thusa kgang eo mme ha batsadi ba bona gona le kgang e ka reng ga itumedisi ba itlhaganele ko seponeseng mme Mfusi ke le buile haholo ka nako ya gago ke leboga go menagane eo moe ke mofuputsi ho tswa university yane ya Afrika Borwa e leng UNISA ha ile ha jwale ha re fetele mabenkeleng moe jwale ha re lekole hore na mebaraka e sebeditse jwang ha JSE e ne e kwalwa horeng ya bohlano ranta ya sebetsa hantle papisong le ditjhelete tsa dinaha tse ding tse kgolo diabo di sebeditse hantle dithekong tsa thepa oli e tala ya Brent e sebeditse hantle ka ha e ne e weba ka $68 barrel Moyo ka ikopanya le rona ho social media ka hare ya fumaneha ho Facebook ka ditaba dikgang_x ke @ditaba_dikgang le ho phisa ditabeng tsa rona ka video ya WhatsApp mme o ka subscribe ho YouTube ka SABC ditaba_dikgang Khaso ena ditaba tsa Sesotho e fella mona kopana le moifo wa rona wa ditaba tsa Setswana hosane ka yona nako ena bolipi ba latela ka Lefu Motaung ke uta Mona monna ke le bua madumme ho tsa pele pela fela tsembra jeno ho se pletse bletse ngwana bolo bana ha ntle fela le ho ra shibile ke boholo bana ha ka thoko mabopo le ka haruna ha e tla be le fela mo e sa enka ya shibile hona ka plokwane ho theosa jalo tla fika hona ka hare ho qabega e tla be le marumona le mane le dipula fela ka hare tekong tse bobebe dipula tse bobebe di bona halo hona ka hare tekong empa se boholo bana ha ho tla jala ka hare ho ka boshabela e tla be le fela mehudu ho sanong seng ka thoko mabopo sontso bana hala fela moya ena e matla ba burabilipi ba itse
hlokomedisa hore sebaka jeno ka bophirima ho thekong tlahle e be moya ena e matla e ka bakang maqhubu a halefileng a lewatle a botloa mono botlhonto hlokomele hore re gateng teng mahloko di ala haja sa motho re shebile boholo ba gauteng hlokomele re sebaka jeno le hona sano se ntla hlobate ha bo kgati di ka tlase ho hlano empa fela di phahama di tlahle di phole fela ka Johannesburg le hona ka Pretoria Mamlodi di tla re thafela ho leshome le mtse e robedi kaofela ya re balakatha ka haro polokwana ha pheto e kalo ho bona la ha re ka thaba Zimbi sentse ke sa bona ka haro belabila sebaka jeno le hona sano se ntla hlobate empa re shebile hona ka lephalale ho ya jalo hona ka Mesina le hona ka Thando o tla tlo futhuma re gadi di re thafela ho mashome a mabedi a mtse e robedi kaofela mashishi le hona ka re khalana sentse ke sa bona ka Sekunda le hona ka re Standard hona sebaka jeno le hona sano se o hlakile re tla hlobate empa ka Mbombela le hona ka Skukuza ha di phahame fela ho mashome a mabedi a mtse e mena kaofela Vryheid sentse ke fela le salba le hona ka Ladysmith o tla jala ka hona ka Stad le teng hlokomela ro sebaka jeno le hona sano se o tla hlobate empa o phole fela ha di nyolwa ho ka hona ho tekong di nyole fela ho mashome a mabedi kaofela shebile ka Komane Maletswai sebaka jeno le hona sano se kamele hore tla hlobate hona ha esale ha re shebile hona ka haro umtata tla hle qale ho nna ho fitla ho le shome le mtse e robedi kaofela ha re shebile hona ka Langsberg ho Bidford le teng tla hlo phodi re khadi phole fela ho le shome le mtse e sipileng kaofela empa sontso bona hala bosimba ka jeno le hona sano seng tla hlobate bole re khadi di ka tlase ho hlano re shebile ka hona ka hare Sutherland le hona ka Calvin bosimba ka jeno le hona sano seng tla hlobate re shebile ka Kurman le teng tla hlobate hona ha esale re bala ka tha ka haro Freestata Welkom sentse ke sa hona ka Bloemfontein Masukulareng boholo ba province Freestata hlokomela re tla hlobate boholo ba khate di ka tlase go hlano empa di phahama ka Sasolburg le hona ka hare Kroonstad di phahamele fela ho le shome le mtse e re kaofela ha re shebile hona ka North West sebaka ka jeno le hona sa se hlokomela re tla hlobate ha re shebile hona ka Swaziland o ya jwale ka Vryburg re khate di ka tlase fela ho nota shebile hona ka Tosca hona ka ka Vryburg o sentse ke salba le hona re ka Taung di tla tle di phole fela ho le shome le mtse e robedi kaofela bo tsabile brikakol ai be etso kgotso